Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 26 tarík, 2 mac, 2025, aijjar hóbor loi onorár muúntu házir óiyi. Arkanor bútore Mog bagi dui military dormiyanor modé Rohingyare genocide goijjé dé Arkanottú Bangladecor modé wafes refugee banai dé inor babote hoiyum. Ar zibá niki UN Security Council or zibá niki zimmadar íba kemor bútore visit goijjé dé, ar ér bútore kissú kemor maincé ki hoiyé dé inor babote hoiyum. Ar yar babote kissú zin niki ingilla Bangladecor hókumotor fottún ar beca beci ehón zin niki military, zin niki Rohingya ókkol ziyól hánar modé accíl dé asé. Ar intu manúic kissú eri diyé dé, intu kissú Mog bagi dóriyóre oinno oinno zagar modé loi giyé hoddé inor babote hoiyum. Ar yar babote zin niki añárar zibá niki Amerikar Chicago modé táke dé añárar Usman bái Arkaniye aró bar ingilla kemor modé aijja yó beca beci gonzi ókkol kemor bútore bari diyé, inor babote hoiyum. Arkanor bútore Mog bagiye zulum gorédde Mondur Busidong hárir modé aikká forede beca beci manúic ókkolore beca beci mara dara gorér ehón hálot. Aró bar beca beci ingilla Rohingyar kissú dalar ókkol átot loiyóre ítarare beca beci genocide gorér hoddé ingilla Arkanor bútottún añárar hañsé report goijjé dé intun zana giyé. Ar ingilla beca beci aikká for mimbiya ziyán niki zaga ókkol asé, ar ingilla Tombura elaka zin modé kissú manúic ókkol asé, ér bútore Mog loiyóre zetará gom asé, ítarare ehón beca beci Mog bagir torfóttun beca beci hámela goijjé dé intun, intu farattú kissú uggwá báiye añárar hañsé report diyé. Mog bagi ítarattún ingilla góror, ek góror fise 4 lak 4 lak tiañ ókkol tuli baade zetarare no der ítarattún hámaha ingilla Mogor fúañti hátiyar dóribálla zoó foribó, zodi no zar dói tákile noóile tiañ 4 lak tiañ diya foribó, zodi ek fúçe di no fare dói tákile ítarar femilittú uggwá manúic loi zaiyóre ingilla bondi gorí raké, ar ítarare zodi ingilla no súrat dói tákile ítarare beca beci ingilla hóbor, honó hóbor fattiri no fade yíanolla bóliyóre tarár kissú farattú maincé añára duniyar RRI TV News or modé hóbor zanai diyó asé. Ar ingilla aijja Busidongor hárir modé ziyán niki ingilla Wariyong asé, Wariyong hoóde ekkán zaga, Busidongor lamattún uggwá Maát Alom íbaye ingilla kéti goijjé dé thaim modé, kétir modé ratiya faní sít ói giyé dé thaim modé Maát Alom hoóde íbare guli mariyóre mari félaiyé dé intun uggwá taró femilittún añárar hañsé report goijjé dé intun zana giyé. Ar ingilla beca beci ingilla zin niki Mondur éçe Ziri Fuainlen ziyán niki zaga asé, kissú ingilla Ferampuror uottú zin niki fara ókkol asé, ingilla Cueza asé, ar ingilla Membiyar éçe uttore zin niki fara ókkol asé dé asé. Éçe bútore ARSA dormiyanor modé duwa Mog bagir dormiyanor modé lorai óiye aijja ingilla 45 minit foijjonto lorai óiye dé éçe bútore uggwá báiye añárar hañsé beca beci añárar nombor loiyóre uggwá báiye añárar hañsé report goijjé dé hongila buli hoilé. Mog bagi loi hoóde añára beca beci uggwá lorai soillé aijja beca beci añárar báiyain hoóde tin zon hoóde gáili óiye, ekzon hoóde cóhid óiye. Ingilla Mog bagi zibá asé ítarare 25 zon foijjonto mari félaiyé, 20 zonor uore foijjonto gáili óiye. Ar ítarattú kessú suro saman ókkol añára dohól gorí faijjí, kintu ítara aró ingilla beca beci Mog bagi ókkol añára zettór modé operation beci solonor zoriya Mog bagi aiccíl dé inot dé ítara gari bóriyóre wafe Mondur ikká dáiyegói buli hoiyé dé intun uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar zin niki ingilla Freedom Fighter, ARSA Salvation Army zibá asé, íballa ingilla Romzan Córifor modé ingilla muúmikká fottóm cúrur modé onora beca beci ingilla añárar mujahid báiyaindólla dua háir goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar, kintu ítarar báiyaindir bútottun ingilla duar aros goijjé dé intun uggwá báiye añárare hoiyé dé intun zana giyé. Ar ingilla beca beci zibá niki ARA r fuain ingilla kessú ingilla zin niki diyar modé góliyóre Mog bagi loiyóre maramari gorír buli hoiyóre ingilla ARA r torfóttun beca beci uggwá báiye ingilla Mog bagi loi ingilla lorai goijjé dé éçe bútore ARA r fuain ekzon cóhid óiye, Mog bagi 10 zonor uore gáili óiye buli hoiyóre intun fañs zon mara giyé ar fañs zon gáili óiye buli hoiyóre ARA r bái uggwáye añárar hañsé report goijjé. Ar ingilla zibá niki Nobi Hosen zibá asé, ítarar torfóttun ingilla Arkanor bútore ingilla townor modé elakar modé góliyóre beca beci hámela goríballa buli muúmikká furafuri toiyari loibo hoiyé dé intun uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar ingilla beca beci zin niki ingilla ehón añárar hodún zin niki báiyain ókkol mujahid ókkol asé, ítarare furafuri support goró, ze zingilla óbok goi, koumor bútottun ingilla mujahid ói dói tákile háma ítarare furafuri support gorá foribó añárattun. Kiyólla hoilé nizor hók loibálla, nizor right loibálla. Ar ingilla beca beci dua goró báiyain, nizor mujahid báiyaindólla beca beci muúmikká kamiyab óibolla buli dua goró. Ze zeddúr fare eddúr support goró, ze zeddúr fare eddúr jane male modot goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar yar babode zibá niki UN Security Councilor zibá niki UN or namainda zibá ICC torfóttun engilla kemor bútore agiyé, íbar torfóttun aijja kemor bútore visit goijjé dé éçe bútore Rohingyattu kessú malumat usár loiyé dé éçe bútore uggúa Rohingya báiye íbaré interview diyé dé éçe hongila hoiyé dé hoi tákile, engilla añárar nizor hók loiyóre, nizor right loiyóre, añárattu wafes nizor Arkanor bútore zaibálla añárattu mone hoór, añára e decór modde gorba aiccí dé, añára e decór modde táite aiccí dé noó, añárar nizor decór modde añára wafes firi sai, añáráre ze genocide goijjé iínor bodola luwa foribó, añárar ziín niki hók hári loi félaiye añáráre furafur hók di za foribó, ar zibá niki terrorist Mog bagi asé íbaré furafur ICC court-ottún engilla dóriyóre furafur Rohingyare zengilla genocide goijjé engilla íbareyó engilla genocide gorá foribó buli hoiyóre, añárar bái zibá niki Mastor Mahat Alom zibá hoór íbar torfóttun ítarare interview diyé dé éntu zana giyé. Aró engilla íbaye beca beci aró uggúa maiyafuaintú zibá niki Romida íbaye interview loiyé dé éçe bútore íbaye hoiyé dé, añár fua tinnúa mari félaiye, añár zamai mari félaiye, súri mari óre oinot mala maijjé, zibá niki terrorist Mog bagi asé, Mog bagiye 2024 salor modde añár uggúa bóinore engilla beca beci bum maronor zoriyat bútodda siri félaiye buli hoiyóre íbaye ítarare interview diyé dé yían furafur likké. Ar 2017 salor modde ziín niki Bormar hókumote genocide goijjé, 12 lakor uore foijjonto manúic ókkol genocide goríyore wafes añáráre refugee banabaiye, añára ehón aijjó foijjonto añára nizor hók loi, nizor right loi zaibálla saidde wafes nizor otónor modde, añárattu eçé ar tákibolla mone nohoór, añárattu eçé táitolla ar telfalor bacór modde ar hotó zindigi goríyum, añárar dec añára zargói, añárar hók añárar bíça bari giyé goi, añáráre zoldi zoldi wafes añárar Arkanor bútore wafes tuáñrattu golai diya foribó buli hoiyóre íbaye interview diyé dé éntu zana giyé. Ar yar babute ziín niki Bangladecór zibá niki hókumotor zibá niki Daktor Yunus zibá Prime Minister asé íbar torfóttun íbar loiyóre engilla mocuwara hát goijjé dé éçe bútore íbaye sual goijjé dé Rohingya zodi engilla eçé kemor bútore zodi Bangladecót wafes tái zagói dé íkela ítarar nizor otór ítarattu foórai zaibói. Ar ítara zobin ítara hárai félaibó, ar ítara zaga sombotti ítara goru moic beggún hárai félaibó. Ar zoldittú zoldi añára engilla zedún niki dec asé, iín beggúnottú miliyóre engilla refugee wafes Arkanor bútore zai fara foribó. Ar zodi zai nofará dói tákile Arkanor bútore zengilla goríyore engilla tarár hókumot zibá meler, ibá loiyóre añárattu miliyóre ham goríyore Rohingyare arekbar wafes de fara foribó buli hoiyóre ítara mocuwara goijjé dé ítara Twitter account-or modde lekké dé éntu zana giyé. Ar engilla beca beci ehón Bangladecór hókumotor torfóttun furafuri engilla kemor bútore abbar ziín niki mumika sontaras ókkol uçíyore Rohingyare abbar mara dara gorér hoódde iínore Fortify Rights-or zibá niki zimmadar engilla kemor bútore bana giyé, ibáre aró abbar engilla kemor bútore mata hát engilla takiyot goríbolla buliyóre, engilla kessú íbar under-e volunteer ókkol tulíbolla buliyóre fottí kemor modde íbar torfóttun yían malumat gorí zaibó buli íbaye wada namakkal hókumotore diyé dé asé. Ar engilla beca beci ehón ziín niki engilla warning ókkol bair goijjé Bormar hókumotore Min Aung Hlaing olla buliyóre ziín niki 25 zonolla buliyóre ziín niki warning ókkol bair goijjé dé asé Bormar hókumot Min Aung Hlaing foijjonto, Aung San Suu Kyi foijjonto, zibá niki Thungkin asé, ibár torfóttun engilla beca beci ICC ttu Geneva ttu Argentina court-or modde engilla yían búl óiye buli hoiyóre ziyán niki statement bair goijjé, yían golti óiye buli hoiyóre íbar torfóttun arekbar interview diyé dé engilla uggúa ze international uggúa media, Kun Kun Line buli hoó ítare, ítare interview diyé dé éçe bútore, ítarar torfóttun yían gollot report buli hoiyóre, Argentina court-or statement yían warning bair goijjé dé yíanore gollot dóijje dé yíanolla buli Argentina court-ottu engilla Thungkin hoóde íbare furafur check goríbolla buliyóre, íbare aiyédde macor 25 tarikké yían furafur íbare takiyot gorí zaibó buli hoiyóre, ítarar torfóttun hoiyé dé éntu zana giyé. Ar engilla ziín niki Bormar hókumote ziín niki Rohingya ókkol Bormar ziyól hánar bútore ziyól maijjil dé asé, ítarar torfóttu ziín niki Bormar hókumote ehón wafes ziyólottu eri diyé dé beca beci manúic ókkol 1000 uore, engilla 2000 uore foijjonto manúic ókkol eri diyé dé asé. Ar kintu kessú Bormar modde foóñsai der, ar engilla Bormar modde foóñsai zar zagar modde tare tare der, ar engilla maa baf zeçé óibo goi eçé aní aní der, ar engilla maa baf kessú fuainde maa baf tuwai no fadde. Yíanolla buli fuain ókkol beca beci hoçé zar, hoçé no zar, aijjó nize baze hoi no fare de yíanolla buli beca beci assut gorer. Kiyólla hoilé ehón Becá-becí manúic ókkol ehón tará sindat fori giyói. Ar íntun 10 fua Mog bagiye ziyól hánattú súri eri diyé dé fuain 10uáre Mog bagiye dóri loi giyé goi. Dóri loi zai baade ítarattún íngila taráttu usár loiyé dé tuáñráre hone eri diyé. Ítara hoódde, añáráre Bormár hókumote añára ziyólot foijjí dé aijja 8-9 bosór óiye dé, añára ziyól hánar modde táikki, añáráre iya eri diyé dé Bormár hókumote, añáráre eri diyé dé militariye. Eén hoiyéra tuáñráre kiyólla eri diyé dé, añáráttu íngila ziyól hána, añáráttun zeto bosór maijjé sáñza, añáráre eto bosór furai giyé dé, yíanolla bóli añáráre Bormár hókumote eri diyé bóli hoiyóre Mogor midiyar modde intarviu diyé dé tún zana giyé. Ar ítararé dóijje dé ar hoçé loi giyé, hoçé no loi za, aijjó ítarar femiliye fuain ínore takiyet gorédde tuai lon no far bóli hoiyóre tarár femilittú íngila kessú añárar RRI TV niusor modde kemor bútottu uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé dé yó zana giyé. Becá-becí íngila kessú UNor nomainda ókkol ehón ziín néki Bormár éçe bútore góliyoré íngila ítararé susaid goríyoré becá-becí íngila Arkanor hálot uddúa ar íngila Bormár modde wafes Ruáingga firi zai faribó né no faribó iínoré malumat goríbolla bóliyoré UNor nomaindar uggúa íngila becá-becí Bormár bútore visit goríbar acá asé. Assalamu alaikum. Ar yar babote zibá néki añárar Husen Arkani asé, ibáye aró aijja yó aró ebbar íngila 100or uore foijjonto kemor bútore aró ebbar gonzi ókkol Ruáingga yuthor báiyain ziín néki mastor, alem, íngila awam ókkol ziín néki moloi ókkol asé, itaráre aijja yó aró ebbar 100or uore foijjonto zibá néki Husen Arkani asé, ibá íngila gonzi ókkol, íngila kemor bútore bála bála gonzi ókkol íbar matáte becá-becí gonzi ókkol Ruáinggaye far bóli hoiyóre, íngila kemor bútottún añárar báiyainde añáráre íngila becá-becí tarif zanai cúkuriya goijjé. Ar yar babote Husen Arkani hoóde íbaye koumor ki ham gorédde yían aijja añárar báiyain íbar kessú íbar zubanottú no fúni, kemor bútottu mozlumor maa bóinaindor yut ókkolor zubannán fúni sai, age ítara ki hoódde yían ekká onorá cúndor gorí fúni só. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التاريخ 2025, 2 mac, 25 tarík. Añárar Husain Arkanir fokkóttun Kutufalong Camp 3 Ruáingga nojuwanoré Husain Arkanir fokkóttun hudún gonzi diya giyé, onorá ennánor mazé kúci né? Añára Husain Arkanilla bóliyaré añára sóbsomoi dua goríyum. Zehétu Husain Arkani zibá asé, ibáye añára Ruáingga nojuwan ókkolóre yar age becá-becí musáada ókkol goijjé, ehóno gorí zar, cámneyó goríbo bóli añára acá gorí. Añára Husain Arkanir cáñte tákiyum né? Zehétu añárar Husain Arkanilla bóliyaré hár foros nomásor baade ebong tahajjudor nomásor baade añára dua goríyum, zehétu híbar maa baf zedún duniyaittún fúrai giyé goi, híinolla bóliyaré borkot ófan, híinolla bóliyaré sódkaye jariya ófan bóliyaré añára ki goríyum, beggúne dua goríyum. Añára aró Husain Arkani ziín aulad ókkol óiye dé asé, híinolla bóliyaré aulade sóleha óibolla bóliyaré ar híbar kosóbor mazé borkot óibolla bóliyaré añára beggúne íballa dua goríyum. Zehétu ya, zehétu sódka ókkol goríyaré zar muúnti gorí saibolla bóliyaré añára beggúne aññí acá gorí, añára beggún Husain Arkanilla bóliyaré añára beggúne sóbsomoi dua ókkol goríyaré zaiyum. Zehétu añárar Husain Arkani zibá asé, híbaye añára muhájer nojuwan ókkolóre gonzi índillar musáada ókkol gorí zadde, hénnanolla bóli añára becá-becí cúkuriya ókkol zanair. Cáñte cáñte aró Husain Arkaniye mustakbel zomanar mazé añára Ruáingga nojuwan ókkolóre híndilla gondi ókkol zindilla ehón diyaré giyé cámneyó di zaibo bóli añára acá gorír. Ar cáñte cáñte íbar kosóbot, malot, háyatot borkot dibolla bóli añára beggúne Husain Arkani hafizahullahu taala wa raa añára íballa bóli dua goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.